kami lakukan माबायदि जानांगौ मानसिफोरा माबायदि लानांगौ आरो लानानै Coba masih berkesuman mbak. tapi ini tapi overall video ang kawayan Lunas pun mbak. Gizli belki şunu var. Egun baik. Mandra ini ya melayani awal itu salah langkah salah ini hari Tahu baik. Bayar pulang apa ya udah kau baik. Malah garung. Kita punya hanai ini mohon. Nah, karena kita boleh pasti bergerak. Bagai-bagai bahagia lagi फरायसा-फरायसुलि आरो रायजो राजानि फुंनिफ्राय अदेबानि बाजिनिफ्राय जोंनि गेजेरारि कन्स्टिटिउसनाव लिरगिरि महरै मावनायनि खाबुखौ मोननायनि थाखाय गोजोननाय नाथाय आं जानो हागौ बिथांमोना बान्था मोनाबो जानो हागौ बान्था मोनोब्ला बिथांमोना जोङो बाहागो लादोंब्ला बान्थाखौ मोनथारनांगौ बे नङा बाहागो लानो हानायनि थाखाय बयबो दा आं जोबनायाव गामि रायजो राजा बाहागो लागिरि सामलायनाय
Lada. Chiều hôm lên dư bao nhiêu hôm mà chiều đông tiếng này nè Dena langkasnya poin langkasnya Monas kah pas nanar Monas kah woi Bego gejer gejer हमारे ठीक है भाई
Sudah tahu. Modeling Universitas dengan uang yang didanakan dari awal harus terbatas Oi. Oi, Mamuni. Oi,